Pernahkah kamu bertanya-tanya kenapa kucing mendengkur ketika di dekatmu? Banyak orang mengira kucing mendengkur hanya saat bahagia, tapi sebenarnya kucing juga mendengkur saat stres, takut, atau bahkan kesakitan. Ilmuwan percaya bahwa dengkuran bisa membantu menyembuhkan tulang mereka dan mengurangi stres. Itu seperti obat alami mereka sendiri. Closing. Jadi, lain kali kucingmu mendengkur, ingatlah, itu mungkin bukan hanya tanda bahagia, tapi juga cara mereka menyembuhkan diri.